КӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккул. Жакъа ккола итни къо, 29-абилеб сентябрь. ГӀинтӀаме араб анкьалъ ккарал кӀвар бугел лъугьа-бахъиназухъ. Цебеккун лъазабухъе, кӀиго къоялъул хӀалтӀул сапаргун Дагъистаналда вукӀана Россиялъул Федерациялъул Президентасул Северияб Кавказалъул федералияб округалда вугев тӀурарал ихтияразул вакил Сергей Меликов. Сергей Меликовас лъай-хъвай гьабуна цебегосеб шагьаралъул тарихиял бакӀазулгун, щвана Нарын хъаладухъе, шагьаралъул цебегосеб бетӀераб жума-мажгит жаниб бугеб авалалде, Мамедбековасул ва Набережная къватӀахъе. Гьанибго ракӀалде щвезабила. 2015-абилеб соналда хӀисабалде босун буго Дербент шагьаралъ 2000 сон тӀубаялда бан праздникалъул чӀахӀиял тадбирал тӀоритӀизе. Гьелда бан юбилей кӀодо гьабизе бугеб шагьаралда тӀобитӀараб данделъиялда гьоркьоб лъуна гьелде гьабулеб хӀадурлъиялъул суал. Данделъиялда гӀахьаллъана Россиялъул Федерациялъул Президентасул вакилги Дагъистаналъул бетӀерги. Гьебго къоялъ Сергей Меликов гӀахьаллъана республикаялъул терроризмалда дандечӀараб комиссиялъул данделъиялда. Гьединго гьев дандчӀвана Россиялъул ФСБ-ялъул Дагъистаналъул управлениялъе нухмалъулев Александр Мироновгун ва республикаялъул жанисел ишазул министр ГӀабдурашид МухӀамадовгун. Хамис къоялъ Дагъистаналъул прокуратураялда Россиялъул Федерациялъул генералияв прокурорасул заместитель Иван Сыдорукил председательлъиялда гъоркь тӀобитӀана терроризмалда ва экстремизмалда дандечӀун хӀалтӀи гьабиялъул Северияб Кавказалъул федералияб округалъул гӀадлу-низам цӀуниялъул органазе нухмалъулезул данделъи. Гьелда гӀахьаллъана Россиялъул Федерациялъул Президентасул Северияб Кавказалъул федералияб округалда вугев тӀурарал ихтияразул вакил Сергей Меликовги. Гьале Россиялъул генералияв прокурорасул заместитель Иван Сыдорукил докладалдаса цо-цо тарихал ва баянал. Законияб гуреб къагӀидаялда бичулеб батун, гӀадлу-низам цӀуниялъул хӀалтӀухъабаз бахъана 1300 батӀи-батӀияб тайпаялъул ярагъ, 340 килограмм кьвагьулел жалазул, тӀагӀинавуна 179 гъачагъ, ккуна 295 боевик. Терроризмалда бухьараб 145 уголовияб дело судалде битӀана. Судалъул хӀукмуялдалъун жанив тӀамуна яргъид гӀуцӀараб 20-ялда гьоркьоса 195 чи. Округалъул субъектазда терроризмалда ва сепаратизмалда данде гьабулеб хӀалтӀул бицунаго, генералияв прокурорасул заместителяс нахъеги тарихал ва баянал рехсана. Гьебго заманалда Иван Сыдорукица терроризмалда данде гьабулеб хӀалтӀудаса жиндирго разилъи гьечӀолъи загьир гьабуна. Россиялъул юстициялъул министерствоялъул органаз къватӀиса пачалихъазасан коммерческиял гурел организациязул цӀаралда терроризмалъул рахъ ккун битӀулеб гӀарцул сурсатазда хадуб хъаравуллъи гьабулеб гьечӀо. Ахираб кӀиго соналда жаниб гьединаб 92 дело гурони судалде битӀун гьечӀо. ГӀунгутӀаби руго гӀадлу-низам цӀуниялъул органаздаги. Иван Сыдорукица бицана данделъи тӀобитӀиялъул мурадалъулги. Гьел ва цогидалги гӀунгутӀаби тӀагӀинариялъе округалъул гӀадлу-низам цӀуниялъул органазул чиновниказе хехал тадбирал гьаризе хӀажатаб буго ва хӀасил ккеледухъ хӀалтӀи гьабизе ккола. Хадув кӀалъазе вахъарав Сергей Меликовасги терроризмалда данде гьабулеб хӀалтӀул комиссия бербухьиналъе бугилан абуна. Гьабураб хӀалтӀул хӀасилал хӀакъикъаталда кагътида ругелдаса рикӀкӀад руго. Цойги тахшагьаралъулгун лъай-хъвай гьабулаго Сергей Меликовас лъазабуна централда кинаб букӀаниги ихтиярги гьечӀого гӀемер тӀолбузул минаби ралел ругилан. Гьезул къадар 200-ялде бахуна. Гьел законияб гуреб къагӀидаялда газалъул ва цогидалги коммуникациязде цолъизарун руго. Гьединал лъугьа-бахъинал республикаялъул гӀадлу-низам цӀуниялъул органазул берзукьа рорчӀизе бегьуларо. Данделъиялъ гьоркьоб лъураб суалалда тӀасан къабул гьабуна рекъон кколеб хӀукмуги. МахӀачхъалаялда ахиралде щвана Россиялъул Кавказ политологазул форум данделъи. Гьелъул ахирисеб къоялъ данделъиялъул гӀахьалчагӀигун дандчӀвана Дагъистаналъул миллияб политикаялъул министрасул хъулухъ заманаялъ тӀубазабулев Зикрула Ильясов. Гьес дандчӀваялъул хӀасилал гьаруна ва гьелъул гӀахьалчагӀазе шапакъатал кьуна. Нижеда бихьана цогидаб рахъалдасан, цогидал бераздалъун Кавказ кинаб бугебали, гьелъул халкъалъ цӀикӀкӀараб интересги гьабуна. Гьеб букӀана цебе лъураб масъалагиян абуна Зикрула Ильясовас. КӀвар цӀикӀкӀараблъун ккана политикияб школа Дагъистаналда чанго къоялъ халат бахъин. Зикрула Ильясовас лъазабуна политиказул форум дандчӀвай хадубккун щибаб соналъго гӀадатияблъун букӀине бугилан, гьеб жеги камиллъизе бугилан. Россиялъул Федерациялъул Пачалихъияб Думаялъул миллатазул комитеталъ халкъазда гьоркьосеб маслигӀатчилъиялъулъ ва рекъел щулабиялъулъ лъураб бутӀаялъухъ Зикрула Ильясовас грамотаби кьуна Россиялъул гӀелмабазул академиялъул социалияб институталъул отделалъул нухмалъулев Юрий Красинни, политикиял гӀелмабазул академиялъул вице-президент Григорий Водолазевасе ва данделъиялъул цогидалги гӀахьалчагӀазе. Дагъистаналъул ва Ставрополь краялъул халкъалда гьоркьоб рекъел щула гьабиялъулъ лъураб бутӀаялъухъ ва регионазда гьоркьосел бухьенал церетӀезариялъе гӀоло Дагъистаналъул миллияб политикаялъул министерствоялъул рахъалдасан ХӀурматалъул грамота кьуна политикиял гӀелмабазул доктор, профессор Майя Аствацатуровалъе. 2020-абилеб соналде щвезегӀан экономикаябгун социалияб рахъалъ Дагъистан цебетӀезабиялъул суалал гьоркьор лъуна хӀукуматалъул иргадулаб данделъиялда. Гьебги рагьун республикаялъул бетӀерасул ва хӀукуматалъул администрациялъул экспертизмалъул ва проекталъул управлениялъул начальникасул заместитель Марина Степаненкоца лъазабуна республикаялъул бетӀерасул тӀадкъайги тӀубазабулаго, 2014-абилеб – 20-абилел соназде муниципалиял районал ва шагьаразул округал жиб-жиб батӀа гьабун социалиябгун экономикияб рахъалъ цебетӀезабиялъул комплекснияб план исполнительнияб власталъул органазе нухмалъулез Дагъистаналъул экономика ва территория цебетӀезабиялъул министерствоялде хал гьабизе кьезе кколилан. Дагъистаналъул росдал-магӀишаталъул министерствоялъ хӀадур гьабураб 2020-абилеб соналде щвезегӀан Дагъистан социалиябгун экономикияб рахъалъ цебетӀезабиялъул комплекснияб планалда тӀасан доклад гьабуна рехсараб ведомствоялъе нухмалъулесул заместитель Шамил ГӀалиевас. Гьесго лъазабуна рехси гьабулеб программа хӀадур гьабиялда Дагъистаналъул росдал-магӀишаталъул гӀелмияб цӀех-рех гьабулеб институталъул, Дагъистаналъул росдал-магӀишаталъул университеталъул гӀалимзаби гӀахьаллъанилан. Гьединго гьоркьоб лъуна Дагъистаналъул росдал-магӀишаталъул министерствоялъул гӀелмиябгун техникияб советалъул данделъиги. Рехси гьабулеб документалъ гьоркьоре рачун руго росдал-магӀишат, кванил нигӀматал хӀалтӀизариялъул, промышленносталъул, финансазул сурсатал, гьеб кинабго бича-хисиялъул, гьелъул ахирисел хӀасилазул рахъалъ цере чӀарал масъалабигиян лъазабулеб буго Шамил ГӀалиевас. Гьесго лъазабуна республикаялъул росдал-магӀишаталъул ва кванил нигӀматазул министерствоялъ районазул муниципалитетаз программа гӀумруялде бахъинабиялда цадахъ рекъон хӀалтӀизе къотӀи-къаязда гъолбасалги гьарунилан. Гьоркьор лъурал суалазда тӀасан жидерго пикрабиги загьир гьаруна Дагъистаналъул бетӀерасул кумекчи Зайдулла Юзбековас, республикаялъул нухмалъулесул Централияб округалда вугев вакил Шамил Зайналовас, Дагъистаналъул бетӀерасда цебе бугеб экономикияб советалъул председатель ГӀабдулхаликъ Гьиндиевас, Россиялъул гӀелмабазул академиялъул Дагъистаналъул гӀелмияб централъул социалиябгун экономикияб рахъалъ цӀех-рех гьабиялъул институталъул директор Сергей Дахаляница, Лаваша, Гъуниб районазе нухмалъулез ва цогидалги гьалмагъзабаз. Данделъиялъ гьоркьоб лъураб суалалда тӀасан хӀукмуги къабул гьабуна. Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповасул указалдалъун Дагъистаналъул гражданлъиялъул оборонаялъул, гӀурхъулъа рорчӀарал лъугьа-бахъиназул ва гьел тӀагӀинариялъул министерство гӀуцӀана. Дагъистаналъул бетӀерасул ва хӀукуматалъул администрациялъул пресс-хъулухъалъул ва информациялъул управлениялъ лъазабухъе, рехси гьабулеб министерство гӀуцӀиялъул мурадлъун ккола Дагъистаналъул Конституциялъул 78-абилеб статьялда рекъон исполнительнияб власталъул органазул гӀуцӀарухъанлъиялъул хӀалтӀи камил гьаби. Документалда рекъон, Россиялъул Федерациялъул Министерствоялъул гражданлъиялъул оборонаялъул, гӀурхъулъа рорчӀарал лъугьа-бахъиназул ва тӀабигӀаталъул балагьал лъугӀизариялъул бетӀераб управлениялъул начальник ккола Дагъистаналъул гражданлъиялъул оборонаялъул, гӀурхъулъа рорчӀарал тӀабигӀиял лъугьа-бахъинал лъугӀизариялъул ва гьел тӀагӀинариялъул Дагъистаналъул министр. Дагъистаналъул хӀукуматалда тӀадкъан буго республикаялъул гражданлъиялъул оборонаялъул, гӀурхъулъа рорчӀарал лъугьа-бахъинал лъугӀизариялъул ва гьел тӀагӀинариялъул министерство гӀуцӀиялъул аппараталда тӀад хӀалтӀизе, финансазул гӀуцӀиялъул, мал-мулкалъул ва цогидабги указ гӀумруялде бахъинабиялъе гӀоло тадбирал гьаризе. Указ къуваталде лъугьана гьелда гъолбас гьабураб къоялдаса нахъе. Республикаялъул хӀукуматалъул председатель ГӀабдусамад ХӀамидов дандчӀвана Северияб Кавказалъул маххул нухазул начальник Владимир Голоскоковгун. ХӀалтӀул сапаргун Дагъистаналде вачӀарав Россиялъул маххул нухал акционерияб обществоялъул делегациялда гьоркьор гьединго руго Северияб Кавказалъул маххул нухазул начальникасул заместителял Сергей Курдюмов ва Виталий Приходько, Северияб Кавказалъул шагьаразда гьоркьосеб пассажиразул компания акционерияб обществоялъул директор Андрей Лесниченко. Гьалбадерияс саламги кьун, ГӀабдусамад ХӀамидовас Россиялъул маххул нухал компаниялъе нухмалъулез Дагъистаналъул маххул нухлул магӀишат цебетӀезабиялъе кьолеб кӀваралъухъ баркала загьир гьабуна. Цадахъго хӀукуматалъул председателяс гьалбадерие бицана унтарал суалазулги. Жакъа республикалда гьечӀо общественнияб транспорт. Гьеб гьечӀо шагьаразда гьоркьобги. Шагьаразда гьоркьосеб маххул нухлул транспорт студентазе ва цӀалдохъабазе санагӀатаб букӀинаанилан абуна гьес. Владимир Голоскоковас лъазабуна Россиялъул маххул нух компаниялъ маххул нухда хӀинкъи гьечӀолъи букӀинабиялъе кинабго гьабизе бугилан. Маххул нухлул технологиялда хадуб-хадубккунги хъаравуллъи чӀезабизе буго. Гьелъие ниж зама-заманалда Дагъистаналдеги рачӀуна. Жакъасеб сапарги маххул нухда бугеб ахӀвал-хӀал лъазабиялда бухьараб бугоян абуна хадубги Владимир Голоскоковас. Жакъа маххул нухлул инфраструктура тӀадегӀанаб даражалда лъун буго. ДанчӀваялда гьоркьор лъуна релъедал юк баччулеб поездал хьвадизе риччаялъул, гьединго МахӀачхъалаялъул ва Дербенталъул маххул нухлул вокзалал къачӀаялъул суалалги. Цебеккун лъазабухъе, Сириялдаса шайих профессор МахӀмуд Насирица Дагъистаналъул тарихиял бакӀазулгун лъай-хъвай гьабуна. ХӀурматияв гьобол щвана дуниялалда бищунго цебегосезул цояб Дербент шагьаралде. Сапаралда шайих МухӀаммадида цадахъ вукӀана МахӀачхъалаялъул бетӀераб мажгиталъул имам МухӀаммадрасул хӀажи СагӀадуев. Шайих МухӀаммад Насирида хинаб данчӀвай гьабуна Дербент шагьаралъул бетӀер имам Яралиевас ва цогидалги гьалмагъзабаз. Шайих МахӀмуд щвана Нарын-Хъалаялде ва лъай-хъвай гьабуна архитектураялъул рахъалъ бищунго цебегосеб Дербенталда бугеб жума мажгиталъулгун. Зиярат гьабуна МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, 40 асхӀаб вукъараб Кирхляр хабалалъе. Имам Яралиевас хӀурматияв гьоболасе бицана Дербент шагьаралъул тарихалъул. Гьес лъазабуна Дагъистаналдего гӀадин Россиялъул пачалихъалдеги Дербенталдасан лъабго батӀияб дин тӀибитӀиялъул. Бицана тӀасияб соналъ Дербент шагьаралъ 2000 сон тӀубай кӀодо гьабизе бугилан. Шайих МахӀмудица абуна жив Дагъистаналда жиндирго рокъов гӀадин вугилан. Дагъистаналде щвеялдаса, диналъул вацалгун данчӀваялдаса вохарав вугилан. ЛъикӀаб данчӀваялъухъ ва гьоболлъиялъухъ шайих МахӀмуд Насирица имам Яралиевасе, гьесда цадахъ рукӀарал цогидалги гьалмагъзабазе баркала загьир гьабуна. Дербенталде гьабураб сапаралъухъ имам Яралиевасги шайих МахӀмуд Насирие гьебго баркала кьуна. Ноябрь моцӀалъул ахиралда Москваялда кӀодо гьабизе буго КӀудияб Россиягун Дагъистан цолъаралдаса 200 сон свере. ТӀоцебесеб нухалъ гьениб рагьизе буго гьанжеялдаса 155 соналъ цебе, ай Кавказалъул рагъ лъугӀараб 1959-абилеб соналъ гӀолохъанав музыкант ва хадубккун дуниялалда жиндир цӀар машгьурав композитор Модеста Мусоргскияс хъвараб «Имам Шамилил марш» абураб музыка. ГӀолохъанав композиторас имам Шамилил багьадурлъиялъе къиматги кьолаго, Россиялъул пачаясул чиновниказдасаги хӀинкъичӀого хоралъе ва оркестралъе гьединаб музыка хъван букӀун буго. Гьелъул нотаби ратун руго Петербургалда бугеб Россиялъул музыкаялъул нахъе цӀунараб фондалда Москваялъул консерваториялъул аспирантуралда цӀалулев Дагъистаналдаса Тимур Мусаевасда. Республикаялъул хӀукуматалъул вице-премьер Анатолий Карибов данчӀвана Дагъистаналде бачӀараб Ярославль областалъул делегациягун. Гьелда гьоркьор рукӀана областалъул губернаторасул заместитель Александр Грибов, Думаялъул председателясул заместитель Илья Осипов, губернаторасул гӀакълучи Александр Тимченко, областалъул культураялъул департаменталъул директорасул заместитель Юлия Серова, Заволжский районалъул администрациялъул бетӀер Андрей Мамонтов, рехси гьабулеб областалда вугев Дагъистаналъул вакил Асланбег ТӀалхӀатов, гьенибго бугеб Дагъистан общественнияб организациялъул бетӀер ШапигӀ ГӀумаров ва цогидалги гьалмагъзаби. Гьалбадерияс саламги кьун, Анатолий Карибовас лъазабуна гьадинал тадбираз Россиялъул гӀемер миллатазул халкъал гӀагар гьарулилан, гьединал данчӀваял щибаб соналъги тӀоритӀизе кколилан. Хадуб вице-премьерас бицана Дагъистаналдаги Ярославль областалдаги культураялъул, лъай-кьеялъул, предпринимательствоялъул дармил гьоркьорлъабазул, гьел хадурккунги церетӀезаризе ккеялъул. Араб соналда Ярославль областалда тӀоритӀана Дагъистан Россиялда цолъаралдаса 200 сон тӀубаялда ва Дагъистаналъул халкъияв поэт Расул ХӀамзатовас 90 сон свериялда ран культураялъул къоял. Дагъистаналда ва Ярославль областалда гьоркьор гьудуллъиялъул бухьенал церетӀолел руго. Дагъистаналъул халкъалъул бищунго лъикӀал вакилзабаз гӀумру гьабулеб буго Ярославль областалдаян абуна жавабалъул кӀалъаялда областалъул Думаялъул председателясул заместитель Илья Осиповас. Жакъа Ярославль областалда Дагъистаналдаса 4000 чияс гӀумру гьабулеб буго. Дагъистаналде ниж рачӀун руго гьудуллъи дагьабги щула гьабизе, цоцазда ва Дагъистаналъул халкъазул культураялъул гӀадатал цӀикӀкӀун лъазе. Гьеб жакъа нилъер Россиялъул гӀемер миллатазул халкъазего гӀадин, нижееги хӀажатаб буго. Рузман къоялъин абуни, МахӀачхъалалда рагьана Ярославль областалъул культураялъул къоял. Гьелда цебе Ярославль областалъул делегациялъ тӀугьдузул горал лъуна тахшагьаралъул Комсомолалъул цӀаралда бугеб паркалда цӀар лъаларев солдатасе лъураб ва ГӀурус театралда цебе бугеб Дагъистаналъул халкъияв поэт Расул ХӀамзатовасул памятниказда цере. Хадуб делегациялъул вакилзабаз лъай-хъвай гьабуна дагьаб цебе МахӀачхъалалда рагьараб Россиялъул халкъазул гьудуллъиялъул музеялъулгун. Релъедалин абуни, лъарагӀазул музыкалиябгун драмаялъул театралда Ярославль областалъул филармониялъул «Серпантин» ансамблялъ бечедаб программаялъул концерт бихьизабуна. Шамат къоялъ делегация щвана Дербент шагьаралдеги. Нарын-хъалаялъ ва цогидалги гьенир ругел тарихиял бакӀаз гьалбадерие кӀудияб асарги гьабуна. Гьанибго тӀаде жубала, Ярославль областалдаса гьалбал Дагъистаналде тӀоцебесеб нухалъ щвана. Гьеб ккола Ярославлалда Дагъистаналъул культураялъул къоял тӀоритӀиялъул гьалбадерица нилъер республикаялде гьабулеб жавабияб сапар. Рехсей гьабулеб областалда щуго нухалъ тӀобитӀана Дагъистаналъул культураялъул къоял. Гьединал рукӀана араб анкьалъ ккарал лъугьа-бахъинал. Хадуб лъикӀаб рагӀайги лъикӀаб бихьайги.